Սիրելի ազգակիցներս, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի անունով, Սուրբ Երրորդութեան անունով կրկին անգամ կ'ողջունենք ձեզ, բաժնեկցելու մեր սիրելի եւ պատուական Աստուծոյ Աստուածաշունչի խօսքերը։ Այսօր մեր նիւթը պիտի ըլլայ մարդկային ճամբաները փրկութեան համար։ Հիմա այսօր պիտի կարդամ մաս մը Սաղմոս 139-էն։ Ով Տէր, զիս քննեցիր ու ճանչցար, դուն գիտես իմ նստիլս ու ելլելներս, իմ խորհուրդներս հեռուէն կ'իմանաս, իմ շաւիղս ու պառկիլս կը քննես, ու իմ բոլոր ճամբաներս գիտես։ Վասն զի բնաւ խօսք չի կայ իմ լեզուիս վրայ։ Ահա դուն, ով Տէր, ամէնը գիտես։ Իմ ետեւէս ու առջեւէս զիս պաշարեցին, եւ քու ձեռքդ իմ վրաս դրիր։ Այս գիտութիւնը ինծի խիստ զարմանալի է։ Բարձր է ու չեմ կրնար հասկնալ զանիկա։ Ո՞ւր երթամ քու հոգիէդ, եւ քու երեսէդ ո՞ւր փախչիմ։ Եթէ երկինք ելլեմ, դուն հոն ես։ Եթէ դժոխքը անկողինս ընեմ, ահա դուն հոն ես։ Եթէ արշալոյսի թեւեր առնեմ եւ ծովուն վերջին ծայրերը բնակիմ, հոն ալ քու ձեռքդ ինծի պիտի առաջնորդէ, ու քու աջ ձեռքդ զիս պիտի բռնէ։ Եթէ ըսեմ. «Իրաւացնէ խաւարը զիս պիտի ծածկէ», այն ատեն գիշերն ալ լոյս կ'ըլլայ իմ բոլորտիքս։ Մութն ալ քեզի խաւար չէ, հապա գիշերը ցերեկի պէս լուսաւոր կ'ըլլայ։ Խաւարը եւ լոյսը միեւնոյն բանն է քու առջեւդ։ Վասն զի դուն ստեղծեցիր իմ երիկամունքներս, ու իմ մօրս որովայնին մէջ դուն զիս ծածկեցիր։ Կը գոհանամ քեզմէ, ու ահաւոր ու զարմանալի կերպով ստեղծուեցայ։ Քու գործերդ զարմանալի են, եւ իմ անձս աղէկ գիտէ։ Իմ գոյութիւնս չծածկուեցաւ քեզմէ, երբ գաղտուկ տեղը շինուեցայ, երկրի խորութիւններու մէջ ճարտարութեամբ կազմուեցայ։ Քու աչքերդ իմ անկատար կազմուածքս տեսան, ու անդամներուս բոլոր գրքիդ մէջ գրուած են, որոնք ժամանակին պիտի կազմէիր, երբ դեռ անոնցմէ մէկը չկար։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը։ Այսօր մենք պիտի տեսնենք, սիրելիներ, որ մարդ արարածը ինչչափ կը ջանայ ինքզինքը փրկել։ Եւ հոս առաջին անգամ տեսանք, որ ինչ ըրաւ Ադամ եւ Եւա, պահուըտեցան։ Պահուըտեցան իբր թէ պիտի գոցուին, բայց Աստուած պիտի չի տեսնէ կարծեցին։ Բայց հոս Դաւիթ նոյնիսկ այս Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ. «Ո՞ւր երթամ քու հոգիէդ, ո՞ւր պահուըտիմ։ Տեղ չկայ, դժոխք ալ իջնամ, երկինք ալ ելլեմ, դուն հոն ես»։ Սիրելի ազգակիցներս, մի կարծէք, որ փախչելով, մեղքերը գործելով եւ փախչելով Աստուծմէ կը փախչիք։ Կրնայ ըլլալ շատ մը մարդերէն փախչիք, կրնայ ըլլալ շատ մը մարդիկ չգիտնան, բայց այս Սաղմոսը կարդացի, որ գիտնաք, նոյնիսկ Դաւիթ գիտցաւ ամէն մէկ կէտը եւ մեզի բացատրեց, որ Աստուած ամենատես է։ Մենք չենք կրնար, սիրելիներ, փախիլ, մեղքը գործել եւ փախիլ։ Մարդ արարածը անանկ մը ստեղծուած է, կ'ուզէ միշտ ազատ ըլլալ, կ'ուզէ միշտ ինքնագոհ ըլլալ, մեղք գործէ, գէշութիւն ընէ, իրեն համար կը կարծէ, որ հաճոյք է։ Ինչպէս Ղուկաս 15:11-էն 18, եթէ կ'ուզէք կարդալ անառակ որդիին պատմութիւնը։ Երբ որ հարստութիւնը տեսաւ, շլացաւ եւ ըսաւ հօրը. «Տուր իմ բաժինս, երթամ»։ Եւ գնաց զեղխութեամբ, անառակութեամբ, երբ որ կեանքը վատնեց, ի՞նչ ըրաւ, սիրելիներ։ Ետ եկաւ իր հօրը խոնարհեցաւ։ Մենք ալ, սիրելի ազգակիցներս, մենք մեր անձնական ջանքերով չենք կրնար մեղքի փրկութիւն ըլլալ։ Այո, երբ որ չենք գիտեր, սխալ բաներ կ'ընենք, ի՞նչ կ'ընենք։ Կ'երթանք մոմ մը կը վառենք, եկեղեցի մը կ'երթանք, խաչ մը կը հանենք եւ Տէրը կը գոհացնենք, Սուրբ Նեկտարիոս կ'երթանք, Սուրբ Ռեթա կ'երթանք, աղուոր բաներ են անոնք, ըսելիք չունիմ։ Բայց Տէրը ի՞նչ ըսաւ առաջ, կարդանք Մատթէոս Աւետարանին 4-էն 17 համարը։ Անկէ յետոյ Յիսուս սկսաւ քարոզել եւ ըսել. «Ապաշխարեցէք, վասն զի երկինքի թագաւորութիւնը մօտ է»։ Ուրեմն, սիրելի ազգակիցս, մենք առաջ պէտք է ապաշխարենք, առաջ Տէրոջը առջեւ կայնինք, եւ առանց արիւնի քաւութիւն չըլլար, եւ մեր Յիսուսը անարատ մաքուր արիւնը տուաւ, որ ան որ հաւատայ փրկուի։ Յետոյ է որ բարի գործեր պիտի ընենք, բայց բարի գործեր ընելով ոչ թէ մեր մեղքերու քաւութիւն կ'ըլլայ։ Եւ հիմա համարը պիտի կարդամ։ Մենք մարդիկ կան, երբ որ կ'ըսենք որ ապաշխարած ես, կ'ըսէ. «Ի՞նչ ապաշխարած, ես ասքան աղքատներուն դրամ տուի, ասքան մարդիկ պահեցի, դեռ ի՞նչ ընեմ որ Աստուծոյ աչքը մտնամ»։ Սիրելիներ, այդ բաները վերջէն ըլլալիք բաներ են։ Եւ կարդանք հիմա Մատթէոս Աւետարանին 5:16-ը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, երբ որ մենք բարիք ընենք։ «Այնպէս թող լուսաւորուի ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքի մէջ է»։ Սիրելի ազգակիցս, բարիքը պիտի ընես ոչ թէ դուն երեւիս ըսելով։ Ոչ, մարդիկ երբ որ տեսնեն դուն սիրտդ Յիսուսի տուած ես, դուն Քրիստոսի զաւակ ես, անկից վերջը բարիքները պիտի ընենք, որ Տէրը փառաւորուի, որ ամէն մարդ ըսէ որ այս անձը Քրիստոսը ունի, այս անձը Աստուած կը ճանչնայ։ Ոչ թէ դուն երեւիս, դուն փառաւորուիս, Տէրը մեր մոմերուն, սիրելիներ, պէտք չունի։ Տէրը մեր ծաղիկներուն, որ կը տանինք սուրբերուն ոտքերը կը դնենք, պէտք չունի, սիրելիներ։ Տէրը քու սիրտիդ պէտք ունի։ Եկուր ինծի, կ'ըսէ կոր։ Երբեմն կը հարցնեն, աս մի քանի, որ կ'ըսեն բողոքական ենք մենք, լուսաւորչական ենք մենք, կաթոլիկ ենք։ Յիսուս երբեք անանկ բան մը չըսաւ։ Արդեօք Յիսուս կաթոլիկ էր, լուսաւորչական էր, բողոքական էր։ Յիսուս մէկ բան ըսաւ. «Ապաշխարեցէք, աւետարանին հաւատացէք»։ Ինծի կը հարցնեն, ո՞ր մէկ կողմէն ես, ո՞ր denomination-էն ես։ Ես ոչ մէկ բանէն եմ, ես Յիսուսի զաւակ եմ։ Ուր որ ինծի կը կանչեն, ես հոն կ'երթամ, սիրելիներ։ Այս խտրութիւնը մեզմէ պէտք է վերցուի։ Մենք միայն պէտք է փառաւորենք Յիսուս Քրիստոսը, մեր Հայր Աստուածը, մեր բարի գործերով, մեր լոյսը պէտք է լուսաւորէ, ոչ թէ մենք կրօնք, կրօնքը արդէն, սիրելիներ, կը տեսնենք, որ Եդեմի պարտէզէն մէջտեղ եկաւ։ Մենք կրօնք չենք, մենք Յիսուսի զաւակներ ենք, սիրելի ազգակիցներս։ Տգէտ մի ըլլաք, եւ կ'ըսէ որ, հոստեղը ինչպէս գրուած է, Յիսուս կրօնք չէ, Յիսուս, սիրելիներ, փրկիչ է։ Մի ըսէք որ ես աս կրօնքի կը պատկանիմ, ես աս եկեղեցին կը պատկանիմ, ես փրկչին կը պատկանիմ, ըսէք, որով Յիսուս փրկեց, ոչ թէ ձեր եկեղեցիները, ձեր մեծերը, եկեղեցական մեծերը, ոչ, սիրելիներ, երբեք Յիսուս կրօնք չբացատրեց, հապա Յիսուս բացատրեց. «Ես եմ փրկիչը, ես եկայ խաչին վրայ մեռնելու ձեր մեղքերուն համար»։ Անոր համար, սիրելի ազգակիցներս, մեղքերը կ'ընենք, սխալները կ'ընենք, յետոյ Սուրբ Ռիթա կ'երթանք, Սուրբ Օգոստինոս, սուրբերու քով կ'երթանք, սուրբերու կ'աղօթենք։ Սուրբերը մեզի տրուած է, որ մենք անոնց նայելով կեանքերնիս օրինակ ըլլայ, այսինքն մարդ էին եւ կրցան սուրբ կեանք ապրիլ, բայց բուն մեզի օրինակը Յիսուս է եւ Յիսուս խաչափայտին վրայ մեռաւ։ Որեւէ մէկը չմեռաւ, սիրելիներ, որեւէ մէկը արդար արիւն չթափեց, անուշիկ ազգակիցներս։ Անոր համար կ'ուզեմ շեշտել ձեզի, որ մէկը պահուըտելով, ինքնապաշտպանութիւն ընելով, բարի գործեր ընելով, երբեք պիտի չփրկուի։ Ասի ես չեմ ըսեր որ, սիրելի ազգակիցս, Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ խօսքը անսխալական է, անուշիկ ազգակիցներս։ Անոր համար է որ ձեզի ամէնուդ կոչ կ'ուղղեմ, կոչ կ'ուղղեմ, որ առաջ ձեր սիրտը Քրիստոսին տաք եւ վերջը ձեր ամբողջ կեանքի ընթացքին Աստուծոյ խօսքը սերտելով իր ոտքի հետ, իր ճամբաներուն հետեւիք։ Աս է իմ բոլոր խնդրածքս ձեզմէ։ Անկից վերջը, երբ որ բարիք կ'ընէք, Աստծոյ քով կը գրուի։ Բայց եթէ միայն բարիքներ ընենք, պահքեր բռնենք, ծոմապահութիւններ ընենք եւ Յիսուսը մեր սրտին մէջ չունինք, ատիկա Յիսուս երբեք չ'ընդունիր։ Ձեր փրկութեան հետ երբեք, երբեք կապակցութիւն չունի, սիրելի ազգակիցներս։ Տգէտ չըլլանք այլեւս, քանի որ Աստուած, վասն զի ատ տգիտութեան օրերը անցան, կ'ըսէ Աստուած, մեզի սրբազան իր գիրքը տուած է։ Սկիզբէն 1500 տարի Մովսէսի միջոցով պատմած է, որ արիւն պէտք է, արիւն պէտք է փրկութեան։ Վերջը իր միածին որդին ղրկելով, իր անարատ արիւնը թափելով, մեզի մեր մեղքերէն ազատած է։ Հիմա դառնանք մեր նիւթին։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Ո՞վ յայտնեց քեզի քու մերկ ըլլալդ, արդեօք կերա՞ր այդ ծառէն, որուն համար քեզի պատուիրեցի, որ անկէ չուտես»։ Եւ նայինք ինչ եղաւ։ Ադամ ըսաւ. «Այն կինը, որ ինծի հետ ըլլալու տուիր, ան ինծի տուաւ ու ծառէն ես կերայ»։ Տէր Աստուած ըսաւ կնոջ. «Ի՞նչ է այս քու ըրածդ»։ Կինը ըսաւ. «Օձը զիս խաբեց ու ես կերայ»։ Սիրելի ազգակիցներս, ինքնարդարութիւն։ Մենք կ'ուզենք մենք մեզի արդարացնել, մեր վրայէն մեղքը նետել եւ ուրիշին վրայ նետել։ Բայց հիմա պիտի տեսնենք, որ Տէրը այս տեսակ ինքնարդարացում կ'ընդունի՞։ Հիմա Տէրը եկաւ Ադամին ըսաւ. «Ադամ, ո՞վ ըսաւ քեզի, որ անկից ուտես»։ Ադամ ըսաւ. «Այդ կինը, որ դուն ինծի տուիր, ատիկա տուաւ, կերայ»։ Ուրեմն հոս Աստուծոյ սխալ կը հանէ կոր։ Դուն եթէ ատ կինը չստեղծէիր եւ ատ կինը ինծի չի տայիր, ես ատ մեղքը պիտի չգործէի։ Կրնաք երեւակայել մարդոց, եւ մարդիկ ալ այսօր նոյնպէս են։ Եւ Աստուած լռեց, բերանը չբացաւ, դարձաւ կնոջը դարձաւ եւ ըսաւ. «Ի՞նչ ըրիր»։ Եւ կնկան ըսաւ, Տէր Աստուած ըսաւ կնոջ. «Ի՞նչ է աս քու ըրածդ»։ Երբ որ Եւա տեսաւ, որ Ադամ, երբ որ այդ առարկութիւնը ըրաւ, Աստուած բերանը չբացաւ, այն ատեն ըսաւ, որ նոյն բանն ալ ես ընեմ։ Ատ օձը, որ դուն ստեղծեր ես, ըսաւ, ատիկա ինծի խաբեց եւ ես կերայ։ Նորէն Աստուած ձայն չհանեց։ Այս անգամ օձին դարձաւ, անբան օձին ըսաւ։ Աս 14-րդ համար, եւ Տէր Աստուած օձին ըսաւ. «Աս ընելուդ համար», եւ Աստուած սկսաւ իր դատավճիռը։ Սիրելի ազգակիցներս, քիչ մը հոս շատ աւելի պիտի կեդրոնանամ։ Մենք ինչչափ այսօր, առանց գիտնալու, երբ որ բան մը ըլլայ, ասինչին երեսէն է, անինչին երեսէն է, ասի ըսաւ, ատի ատանկ չըներ նէ, ես անի չէի ըներ։ Արդեօք մէկ հատ մտածենք եւ հայելիին մէջ նայինք, նոյնն ալ մենք չե՞նք ըներ, որ Ադամ Եւայի պէս մեղքը մեր վրայէն նետենք ըսելով, ասոր անոր պատճառ կը բռնենք որ, եւ դեռ ալ աւելի կը յանդգնինք որ Աստուծոյ դէմ ելլելու, ինչպէս յանդգնեցաւ, իբր թէ Աստուած սխալ է, իր գործը չի գիտեր եւ ստեղծեց Եւան, դուն սխալ ըրիր, Եւա մը ստեղծեցիր եւ ատիկա ինծի մեղքի մտցուց։ Երկրորդ, Եւային երբ որ ըսաւ, ատ օձը որ ստեղծեր ես, ինծի մեղքի մտցուց։ Մենք այսօր ըսենք, Աստուած ինչու մեզի ստեղծեր է, ախ չեղած ըլլայինք, աս ինչ տառապանք է, աս ինչ ցաւ է, տրտունջ։ Սիրելի ազգակիցս, այլեւս կեցիր Աստուծոյ մեղադրելէ։ Աստուած քեզի նպատակ մը ունի, որ ստեղծեր է այս աշխարհի մէջ, իրեն հետ քալես եւ յաւիտենականութիւնը իրեն հետ ըլլաս։ Եթէ դուն չես ուզեր, եթէ դուն չես ընդունիր եւ Աստուծոյ կը գանգատիս, ատի քու դատավճիռդ պիտի չփոխէ, սիրելիներ։ Եւ պիտի տեսնենք, որ Աստուած ամէն մէկուն տեսակ-տեսակ դատավճիռ տուաւ։ Եւ այդ օրուընէ մարդ արարածը, սիրելիներ, շատ, շատ, 100-էն 90 մարդիկ Միշտ ասոր վրայ կը նետեն եւ անոր կը վրայ։ Իմ հայրս չըլլար, մայրս ասանկ չըլլար, ես ասանկ չէի ըլլար։ Իմ տղաս ասանկ չըլլար, ես ասի չէի ըլլար։ Միշտ, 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 քաղաքս ասանկ չըլլար, ասի չէի ըլլար։ Միշտ մենք մեր կ'ուզենք, որ մեր յանցանքները ուրիշներու վրայ նետենք։ Բայց կրնանք Տէրոջմէ փախիլ, սիրելիներ, կրնանք մենք մեզի արդարացնել։ Եւ նայենք Աստուած ինչ ըրաւ ամէն մէկուն։ Եւ Տէր Աստուած օձին ըսաւ. «Աս ընելուդ համար բոլոր անասուններէն եւ դաշտի բոլոր գազաններէն անիծեալ ըլլաս, փորիդ վրայ քալես, կեանքիդ բոլոր օրերը հող ուտես»։ Ուրեմն ի՞նչ եղաւ, դատավճիռը տուաւ։ Եւ սիրելի ազգակիցներս, նայինք թէ երկրորդ դատավճիռը ինչ է։ Ըսաւ. «Քու ու կնոջ մէջտեղ, քու սերունդիդ եւ անոր սերունդին մէջտեղ թշնամութիւն պիտի դնեմ, ան քու գլուխդ պիտի ջախջախէ եւ դուն անոր գարշապարը պիտի խայթես»։ Դարձաւ հիմա կնոջը, ուրեմն առաջ օձին անիծեց Տէրը, վերջը կնոջը, վերջը Ադամին։ Եւ տեսնենք։ Եւ կնոջ ըսաւ. «Քու յղիութեան ցաւերդ խիստ պիտի շատցնեմ, ցաւով զաւակ պիտի ծնանիս ու էրկանդ հնազանդ պիտի ըլլաս։ Եւ անիկա քու վրադ պիտի իշխէ»։ Եւ Ադամին ըսաւ. «Որովհետեւ դուն քու կնոջդ խօսքը մտիկ ըրիր եւ այն ծառէն կերար, որուն համար պատուիրեցի քեզի, ըսելով. "Չուտես անկէ", երկիրը քու պատճառովդ անիծեալ ըլլայ եւ կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ նեղութիւնով ուտես անկէ, եւ փուշ ու տատասկ բուսցնէ քեզի, դաշտին խոտը ուտես"։ Սիրելի ազգակիցներս, կը տեսնենք, որ մենք ինչչափ ալ excuse ընենք, ինչչափ ալ պահուըտինք, Աստուծոյ ձեռքէն պիտի չազատուինք։ Երբ որ այդ դատաստանին առջեւ կ'երթանք, սիրելի ազգակիցներս, Աստուած արդարութեամբ պիտի դատէ մեզի։ Կրկին եւ կրկին կ'ըսեմ ձեզի, ոչ քու ինքնապաշտպանութիւնդ, ոչ ասոր անոր վրայ նետելդ քեզի պիտի կրնայ ազատել, ոչ մարդոցմէ պահուըտիլդ քեզ պիտի կրնայ ազատել, ոչ ինքնապաշտպանութիւնդ քեզի պիտի կրնայ ազատել, որեւէ մէկ բան չի կրնար։ Ամէն ինչ որ կ'ընես այս աշխարհի վրայ, դուն պատասխանատու ես։ Դուն պէտք է արթուն ըլլաս։ Եւ այս Ծննդոցի այս երրորդ գլուխը այդքան մեզի դասերով լեցուն է, այդքան մեզի նիւթերով լեցուն է, որ մեզի միշտ ինչ կը պահէ, արթուն եւ զգաստ կը պահէ, սիրելիներ։ Աստուծոյ ձեռքէն մարդ չի կրնար ազատիլ։ Այո, Աստուած սէր է, բայց Աստուած միեւնոյն ժամանակ արդար եւ ողորմած Աստուած է, սիրելիներ։ Եւ ձեզմէ խնդրածս այդ պիտի ըլլայ, որ մենք պիտի շարունակենք գալ դասին այս օձին եւ այն եւ Ադամին դատավճիռը։ Եւ պիտի տեսնենք, որ Աստուած մեղքին աչք չի կրնար գոցել, սիրելի ազգակիցներս։ Ամէնքս ալ, Սողոմոն ինչ ըսաւ, ամէնքս ալ Աստուծոյ դատաստանին առջեւ պիտի երեւնանք։ Եւ քու գործերուդ համեմատ Տէրը դատավճիռ պիտի տայ։ Տէրը քեզմէ ինչ կը սպասէ, գիտես։ Յիսուս ըսաւ. «Ապաշխարեցէք», քանի տեղեր։ Յովհաննէս առաքեալ ըսաւ. «Ապաշխարեցէք»։ Վերջը բարի գործեր ըրէք, վերջը գացէք, աղքատներուն օգնեցէք, եկեղեցիներ շինեցէք, երբ որ Տէրը ձեզի մէջէն կ'առաջնորդէ, ըրէք, ինչու չէ։ Բայց ատիկա պիտի ընէք ոչ թէ դուք փառաւորուիք, ոչ թէ դուք անուն ստանաք, հապա մեր Տէր Աստուածը պիտի փառաւորուի եւ մեր Տէր Աստուածը պիտի բարձրանայ եւ մեր Տէր Աստուածը մեզի նայելով մարդիկ մեր Տէր, մեր Հայր Աստուածը պիտի բարձրացնէ, որ երկինք է։ Սիրելի ազգակիցս, մենք հոս ոչ թէ ստեղծուած ենք, մեռնինք, երթանք դժոխք, երթանք, ոչ։ Աստուած մեզի ստեղծուած է, կրկին անգամ կ'ըսեմ, իր ընտանիքը այս երկրէն կ'ուզէ պատրաստել։ Գիտէք, որ երբ որ մեռնինք, անմիջապէս մենք, մեր հոգին եւ գիտակցութիւնը վեր պիտի երթայ։ եւ Տէրոջը առջեւ, մարմինէն բացակայ Տէրոջը առջեւ ներկայ։ Անգլերէնը շատ աւելի աղուոր կը բացատրէ. Absent from body, present in the Lord։ Այսօր դուն ինչո՞ւ այդ անձերը, որ Աստուած չունին եւ չեն ապաշխարած, ինչո՞ւ կը վախնան կը կարծէք որ։ Որով շատ լաւ իրենց մէջէն բան մը կ'ըսէ, որ երբ որ մեռնիս, Աստծոյ առջեւ պիտի երթաս, դատաստանի պիտի երթաս։ Նոյնիսկ անհաւատ ըլլալով, չեն հաւատար Աստուծոյ, դժոխքին չեն հաւատար, բայց մահուան ատենը շատ մը վկայութիւններ լսած եմ, մեծ մը պրոֆեսորներ, գիտնականներ, իրենք վախցած են մահէն, եւ շատեր տեսած եմ TV-ով իսկական վկայութիւն, մահճակալներու տակ պահուըտած են, որով սատանային հրեշտակը պիտի առնէ իրենց պիտի տանի։ Բայց մենք, Տէրը մեզի ատոր համար չէ ստեղծած, սիրելի ազգակիցս։ Մեզի ստեղծեր է, երբ որ գիտակցինք, Տէրը ընդունինք, Յիսուս Քրիստոսի արիւնով լուացուինք եւ մաքրուինք եւ ամէն օր մեր սիրտը Տէրոջը տանք եւ ամէն օր Տէրոջը հետ քալենք եւ աստեղէն դաստիարակուելով, երբ որ Տէրոջը մօտ հասնինք, Տէրը ըսէ. «Ապրիս, բարի զաւակս, մտիր քու հօրդ հանգստութեանը»։ Եւ արդէն, ինչպէս ըսի, յափշտակութիւն եթէ ըլլայ մեր չմեռնելէն առաջ, օդին մէջ մենք փառաւորեալ մարմիններ պիտի հագնինք Յիսուսի նման, եւ հոնտեղը որ հոգիները գացեր են, իրենց գիտակցութեամբ Յիսուսի նման մարմիններ պիտի հագնինք եւ յաւիտեանս յաւիտենից պիտի ապրինք մեր Յիսուսին հետ, մեր Փրկիչին հետ, եւ վերը ուրախութիւն, խնջոյքներ եւ սքանչելի, ասկից առաջ ըսեր եմ, ոսկեայ գետիններ, ամէն մէկ պատերը տեսակ-տեսակ քարերով, եւ այդպէս մեր յաւիտեանս յաւիտենից ուրախութեան մէջ պիտի ըլլաս։ Սիրելի ազգակիցս, այսօր որ ատքան խօսեցանք, ձեզմէ կը խնդրեմ եւ կ'աղաչեմ, որ այս աշխարհը փուճ է, կրկին կ'ըսեմ, հոգ չէ թէ մարդիկ իմ վրաս ինչ կ'ուզեն թող խօսին։ Ես համը առած եմ Փրկիչիս, կ'ուզեմ ամէն ազգակիցս, որպէսզի յաւիտենականութիւնը միասին անցնենք։ Եթէ այսօր այս պատգամը քու սրտիդ խօսեցաւ, սիրելի ազգակիցս, աղօթէ այս աղօթքը, ըսէ. «Ով Տէր, կը հաւատամ քու մէկ հատիկ զաւկիդ, ներէ իմ յանցանքներս, ադամական մեղքերս, մինչեւ հիմա գործած մեղքերս։ Յիսուս Փրկչիս արեան կը հաւատամ, լուա ինծի։ Այո, Յիսուս, եկուր իմ սրտիս մէջ մտիր։ Ինծի առաջնորդէ, որ յաւիտեանս յաւիտենից քեզի հետ ըլլամ»։ Եթէ այս աղօթքը ըրիր, սիրելի ազգակիցս, հաստատ գիտցիր, որ քու անունդ գրուած է երկինքի կենաց գրքին մէջ։ Հիմա այս օրհնութիւնը ձեզի պիտի ըսեմ, որ Մովսէս ամբողջ ժողովուրդին օրհնեց, եւ ես ալ հոստեղէն ձեզ կ'օրհնեմ այս աղօթքով։ Եւ հիմա Տէրը օրհնէ ձեզ, պահէ ձեզ, եւ Տէրը պայծառացնէ երեսը ձեր վրայ, ողորմի ձեզի, եւ երեսը քու վրադ վերցնէ ու խաղաղութիւն ու իմաստութիւն եւ բժշկութիւն տայ ձեզի։ Եւ հիմա Հայր Աստուծոյ սէրը, Յիսուս Փրկչին շնորհքը եւ Սուրբ Հոգիին լեցունութիւնը եւ հաղորդակցութիւնը բոլորիդ հետ ըլլայ մինչեւ յաջորդ թիւ։ Ամէն։ Հոգւոյս կարօտն ես, ով Սուրբ Հոգի, քո կրակով սիրտս կը հալի։ Եկուր այսօր, ով Սուրբ Հոգի, բնակի յաւէտ մէջն իմ սրտի։ Լեցուր այսօր, հիմա լեցուր, սուրբ կրակովդ իմ սիրտ, վառէ, այրէ, մաքրէ այսօր իղձերս, կիրքերս անխնայ բոլոր։ մէջ եղիր, Տէր իմ Աստուած, թող սրտիս մէջ կրակը բռնկուի։ Կարօտ եմ քեզ, ով Սուրբ Հոգի, եկուր լեցուր սիրտս խղճալի։ Լեցուր այսօր, հիմա լեցուր, սուրբ կրակովդ իմ սիրտ, վառէ, այրէ, մաքրէ այսօր իղձերս, կիրքերս անխնայ բոլոր։ Թող կեանքս լինի, Տէր իմ Աստուած, Սուրբ Հոգիովը միշտ բռնկուած։ Սիրո կենաց մի վառարան, որ մարդիկ տեսնեն քեզ